Yo les gars, c'est Dino, on se retrouve pour une nouvelle. Yo les gars, c'est Dobo Y, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Oh, alors là, je sais pas, il est quoi, 21h33. Et on m'a dit que des fois, il y a des petits bouts. Ils m'ont dit que des fois, il y a des petits bruits. Désolé si je vais la boucher. Mais là, déjà, je viens d'entendre la voix. Un bruit, les gars. Alors, pour s'occuper, on va essayer de faire de la bande ce soir. Mais, les gars, je bloque pas. Même moi, hier soir, j'ai dormi. Je suis tombée. Je me suis réveillée. Et j'avais entendu un... Ah. Les gars. Je sais pas si vous voyez. Mais les gars, là-bas. Là-bas. La chaînette. Ok. On va sur une alentour. Sachant qu'il y a mes parents. Mes parents qui sont là-haut, qui mangent. Donc, depuis tout à l'heure, j'entends des bruits là-bas. Là-bas. Et les gars, cette maison, elle est hantée. La vie de l'homme, cette maison, elle est hantée. Carrément. Les gars, là, il y a une Civic. La Civic, elle vient de démarrer. Alors, la Civic, elle vient de démarrer alors qu'il n'y a personne à l'intérieur. Ma vie, frère. Il y avait un président à côté. Alors là, les gars, il y a à côté de moi. Ok, la voiture. Mais là, les gars, frère, ça fait flipper. Ça fait flipper. J'espère que là, j'aurai une belle. Les gars, là, les gars, frère. Ça fait flipper. Normalement, je devais jouer à Minecraft. Bon, on peut quand même faire la vidéo Minecraft. Bon, mais là, les gars, j'ai fait une petite pause parce que j'ai le support de machine. Merci. Donc là, les gars, je vais attendre juste des bruits. Bon, on va pas s'inquiéter, c'est des petits bruits. Ça va aller. Ouais. Les gars, ok. Il est où mon chercheur? Oh merde, c'est les autres. Voilà. Donc là, les gars, vous ne voyez pas. Mais bien sûr, code créateur de Boy, les gars. Là, vous ne voyez pas. C'est parce que je suis entre. Là, il y a maman et mon copain. Alors, le but, c'est que vous filmez mon écran alors qu'il charge. Oh, il est possible. Bon les gars, on va pas jouer à Minecraft. Les gars, on va faire des bottles. Des bottle flip. Ça veut tout ce que c'est. Des bottles. En plus les gars, pas besoin de pouce. Au cas où on a un dessert hyper bon ce soir. Ce soir c'est soit pastèque, soit yaourt, pas de patrouille.
Là, ça fait quand même longtemps que je règle, les gars. Bon, allez, c'est parti. Oh, j'ai ma bouteille qui est ici. C'est des héroïques. Regardez, vous faites des petits mouvements comme ça. Vous avez vu, j'ai failli la mettre. Bien sûr, tout le monde pense que je filme avec une GoPro, mais non. Oui, j'ai des nouvelles Crocs. Et les gars, au cas où, j'ai sorti une vidéo qui est aujourd'hui. J'ai dit dimanche 12 juin, donc demain 2022, nous serons au chalet. Donc, tous ceux qui veulent nous rejoindre, voilà les gars. On n'est pas des pros des Battlefield, non? Ok, les gars, j'en fais un, je triche pas. Je triche pas. Dommage. Bon les gars, vous connaissez le code créateur d'OboY, l'abonnement, le petit like. Frérot, t'as pas mis ton like, tu t'es pas abonné, pas de code créateur. Non frérot, moi je vous laisse, vous avez pas mis ça. Les gars, abonnez-vous et likez surtout, et code créateur d'In. Ciao les